Horas madihita sa luhod na. Sa ituhat ta di bata mga lehod damena di hamu. Tuhani madongani hamu, nang hamu pe didongani Tuhani. On mabarita nauli ni Jesus Kristus mangihuton na badia Markus. Hamuliaon madiho ali Tuhan. Isadatiki, tung hehe siyan tonga-tonga niya kanamate. Di pataridahod Jesus do dirina tu sisian na sa pulusaday. Jadi ni nama madok na sida. Lao mahamu tuliat portibyon. Jamitaho kamu ma barita naulii tunasa na tinopang. Naporsea jala terdidi dapotan haluaon. Alay na so porseai hona uhumdo. Jalaon matadda akan namangihut tu naporsea. Babalion na sida do akasibolis marhite guarhu. Dohot makatahon hata na baru. Joputon na sida doa kaulok, jalanang diinum rasun hamatean, dang pola mahua na sida. Apehonon na sida matangan na tuaka na marsahit, gabi malum mahilalaon na. Asa anggo Tuhani, dung makatay ibana dohot na sida, tarhisat ma tubanwa gidjang, lau huddul tusiamun ni debata. Alay laudo anggo nasida majamitahon barita nauli tuganuk luat. Jala diurupi Tuhani ma nasida. Dipahot ma jamita nasida marhite akatadda akka namanghuti. Songonima barita nauli ni Tuhan. Puji-pujian madiho ali Kristus. Damang dainang hahaanggi pinaribot na di haholongi Tuhan. Ulaon lao pararaton barita nauli tu sadok liat portibion. Di pasaha tu sisiani, adorang somarsirang Jesus sian akka sisiani. Lapatan na, tung rikot do tohonani, jala ikon ulahonon nasida doi. Tu saluhut bangso do nasida disuruh Jesus, jala dilehod do tu nasida hagogoon dohot huaso, lao pabalihon sibolis, jala makatay di bagasan hata na baru. Ima holong ni roha. Pamalumon na sida do akka namarsahit. Tona ni Jesusi gabi homitan manang wasiat may di akka sisiani. Ikon jamot jala gomos do na sida maniop tonay. Jala mangalapatisa di bagasan hagogoon na rosyat tod di porbadia. Tod di ima nama pargugoy jala na mangalehon pangatusion songod dia do mangulahot tohonani. Panidangion taringo Jesus ikon marharoroan jala marojahan sian hasadaon doho Jesus. Odo panidangion natikos jala naboy di hapor siay. Damang dainang hahaanggi pinaribot na dihaholongi Tuhan. Arisadarion tapestahod do Santo Franciscus Xaverius, sahalak Imam Jesuit, jala diguari do ibana pelindung misi. Santo Franciscus Xaverius, mangalehod dirina lao pararaton barita nauli tarlumobi ma di Tano Asia. Doho semangat di pararat ibana barita naulii, lao ibana tu India, Indonesia, saha tu Jepang. Pararaton barita naulii do gabe ngolu ni ibana. Ibana mangalehon ngolu na, lao mangulahon patik ni Kristus. Ima lao tu luat portibion, asa saluhut jolma manada Kristus, jala porsea di ibana. Marhitei dapotan haluaon ma nasida. Santo Franciscus Xaverius, mangalehod dirina, gabe sahalak apostel sejati, na mangalehon nguluna seutuhna, lao pararaton barita nauli. Damang dainang haanggi pinaribot na dihaholongi Tuhan. Santo Franciscus,
mangarimang-rimangi, pahusor-husorhon, jala mangulahon tona ni Jesus di bagasan ngoluna. Gabe sa halak sisean ni Jesus, ikon olo do ibana, gabe sitidangi ni Kristus. Sada na perlu si ingoton, ima. Molo sa halak sisean, dang laho patuduhon dirina. Alay mabuan pesan na jinunjung na, ima tona ni Jesus Kristus. Alani sadarion marsiajar mahita sian hagogoon hatoguon ni haporseaon ni Santo Franciscus Xaverius. Gabe dorongan di hita, asabarani hita, gabe sisean ni Tuhani di bagasan ngolutta si Ganopari. Damang day na ang hahaanggi pinaribot na di haholongi Tuhan. Tuganup ruas do di pasahat tohonan para raton barita naulii. Ulaw ni tanunuti dang tarlumobi marhite na mabuan buku na badia hita manang tudia hita law. Manang madsamitay jolma siyan sada bagas tu bagas na asing, siyan sada bus tu bus na asing. Dang muse ikot jongjong di langgatan patubigehon hata ni Tuhan, mardongan soar na marsaringar. Tiruan na binahen ni Jesus do ulahonotta, ima lao humaliang mamaritahon barita las ni Roha harajaw ni debata, marhite na majadihon nguluna gabe barita las ni Roha sibuan haluaon. Songoni mahita lao humaliang, lao para raton barita las ni Roha taringot harajaw ni debata. Ngolu ni Jesus sendiri gabe tudu-tudu ni asi haburjuon dohot holong ni debata. Abat-abat dang jadi mga bati lakana lao totop mangulahon nauli dohot nadinggan manang tuisepe. Damang dinang hahaangki pinaribot na dihaholongi Tuhan. Parsidohot tita mangulahot tohonan na pinasahat ni Jesus para raton barita naulii, marhite na mabain ngolutta dohot hatatta gabe barita las ni Roha, jala angur nang baritatta. Gabe parlagu naulibasa mahita, ngolutta dohot sude ulauta, gabe porlak na jumonok jala naumuli laho mangalehon panindangion naung songgop harajaw ni Tuhani di tonga-tongata. Parsidohot mamaritahon barita nauli lapatanna, parsidohot pajongjokon unok ni harajaon ni debata. Ahamay, ima holong, dame, paralealeon, dohot hatigoran. Tung soadong siyak kita nalipe sian tohonani. Sayang giat matuhatta Jesus Kristus, toktong mangalehon gogona dihita, lao para raton barita naulii, jala tangiang ni Santo Franciscus Xaverius, manggugoyhok kita, gabi sisean ni Tuhani. Amen.